sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samanan a naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Sapay kuma, taadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdangdangeg, dito'y programa tayo. Ti surat nga inta idrama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo Aloyda, ti Santiago City, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti naayat adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube ket may satoy programam kadagiti pagaayat ko adengdenggan. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan Aloyda. May saak nga OFW ditoy Hong Kong. Makunak anagasatak gaputa na sisingpet dagiti nagbalin nga amok. Kabaliktaran kadagiti dua nga inmuna ang nagbalin nga employer ko. Malaksid adugyot, nauyong dapay. Kunada anagasat ti manugang ama ikamang itinasingpet ken naanos a katugangan. Mabalin siguro, no saan arupat kwarta dagiti na ikamangam. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakngarod amang istorya iti padas ko. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Hello, Lakay. Simangput ka din dagiti balikbayan box nga impatulod ko? Wen bakit? Kay deliver dala unay. Apa gusto ti awag mo? Nasaya at mat nga rod no kasta, Lakay. Okay, kasano? Nakapakada ka din ka dagiti amom? Saan pa'y, Lakay? Agpakada akpay laang. Kasta ka din? Wen. Ay ket lalaingam ang harod ti agpakada. Iti kasta, palubusan da kang agbakasyon. Tanay, kailiw ka una yan bakit? Wen ka di, Lakay. Uray siya, kailiw kayo matunayan iti anak ta. Di ka agdanag, tayawag ko adagos kan ka apaman apalubusan dak nga agawid. Daddy, at the seminar nga tindaran may iji Manila inton bigat. Kastaya, ang ingat ka ano kayo iji ngay anak ko. May salamat ka dingal daw, Daddy. Agawid kami mo't lang, kalpasan ti seminar. Kunak lakid din no agbayag kayo iji. Saan, Daddy? Agawid kami mo't la, Dagos. Ay ket, agan anad ka nga rod anak ko. Di mo liwayan tiyag kararag. Nang runa ket agbiyahe ka iti adayo. Wan, Daddy. Impakamom ka din ka ni Mami. Wan, Daddy. Nagsarita kami itayon iti cellphone ka ni Mami. Ay na, liyam anak ko. Kailiw ka una yan. Kailiw ka mo tunay, Mami. Kasla ka ano laang day di na odi ang nagawid hak. Agkatay-tayagan talaang iti. Ita, natay-tayag kan ngam siya. Naan-anay kan abaro, anak ko. Siyempre, Mami. Alagang daddy ko naman. Kat, saan ka di ang nakadlaw di amam? Idi nagpakada ka. Amangan mo't no amo na nga umay nakgayam sa batan. Saan, Mami? Nasaya at mo't nga rod no kasta. Kayat ko nga min asurpresaan jay amam. Amangan no sumungsungat ka pa lang, kat tarayan na ka na sa baton ni daddy. Anya? Masigurado ka kailiw na kayo matuna yan. Kanayan nakngarod na sa lutsudan. Noon niya kanon ti update mo, may papaniti pa nagbakasyon mo. Kasta aya? Wan, Mami. Mala, umay ka nga rodan, tamapantan iti terminal ti bus. Iti kasta, makaawid na mutan. Ne, saan samot a sorpresa ti panagawid ko? Apay ngay anagadumot ti tao dito'y balay dalulam, liyam. Wan nga rod, Mami. Mala, ibaba mo dagiti awit ta anak ko.
Wan mami, mapit lang talak dagiti duma amaleta iti likod tilugan. Ay na, ipag. Unay matundi kastoy nga isasangpet mo. Ha? Kumusta kayon, ipagpresi? Umay ka, dumanon ta di tabalay. Sino ti? Naatake ni Manong Melchor idirabi ipag. Intaray medyo ospital. Ngam dead on arrival ti kapsat ko. Awanan ni Manong Melchor, Manang Luida. Awanan tinagasingsing patakapsat ko. Saan? Saan ang punta na ito'y? Saan? Melchor, asawa. Apay adi mo man lang mat inuray ti panagawid ko. Daddy, apay pinanawan na kami matan. Melchor. Nagsayaat ka mata pinanawa kiti kalman. Kunampay nga awagan ka. Apama na sumangpetak, sukunan na kijiili. Apay nga yabangkay ka mata na sinangpetak. Apay, Daddy. Ililiwag dagiti bara ti arakot mulak. Unaklakit din numariknak manen dagita. Apaman na makaawidan. Ngamanyan takas tayo matan tinasangpatan. Unay matan, Melchor. Makonkonsensyakat nga roden, Mami. Nagulbudak ka ni Daddy. Awan madakas nga intensyon ta anak ko. Kaya't ko lang matasurpresahan ti amam. Patyat amaawatan na ta ni Daddy. Unay matlakit din ti kastya na kasama ko, Mami. Nagsakit. Itatawanan ni Melchor. Uray dito'y pailaang balay nga agnaed ni Liam kabayatan ti panagtrabaho medya abroad, Loida. Wala na. Katagyaman na. Imbag dito ita mabantaya ken masikasok ti apaw. No agawid ija balayo agmaymay sa ijay. Awan ti agluto iti kanen na. Ken awan aglaba kadagiti mureng na. Kabailan na matkit diti agluto ka naglabanan ng iso na lang ang tawan to ti kadkadwa na ijay. Isungarod ako nakadituyen balay nga agnaed. Wala na. Di yun to kumangarod baybayan ni Liam. Alangan mo tabaybay ket apok mat. Basta ka na yunam to ti agpaw iti allowance na ah. Wala nang. Talaga akas ta ti aramida. Nasaya at mo nga rod. Ang mumat nga awan trabaho mi kanitatang yaw. Mang namnama kami laeng mat iti dagiti kakabsat day di Melchor. Isu nga anusam nga rod apaw itan dya anak mau. Ket no adda nawadwad, iraman da kamin tumetay na paw itan. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Naawat yumatlaan ka diti impawit ko. Ay uwan, balasang ka o, ket agyaman ak ah. Awan anyaman na, Nanang. Ay uwan gayam. Inton maminsan nga agpawit ka. Naydayunam tuman, wan. Ha? Planok namin ti agpatakder, iti uray basit lang nga istor dito'y sango ti balay. Isupay a pangalaan mo't iti gastusen mi para iti inaldaw a kasapulan may. Ken
pangalaak matlangan iti inal daw abalon ni Liam. Mayat sakit di ngagpay sa dayta na panunot yung ananang. Ay talaga amayat. Nang runa kat awan unay istor ditoy. Agla kung tumat kanon ni Presi iti barbecue dito'y sangaw. Sige nanang, mangipaw itak to nga rod iti aramatin nyo nga agpatakder iti istor. Sumarunon ton ti pagpuunan nyo. Apay ngay akas ti matan ti marikriknak. Kasla ka na yun nga kakapsot. Kan agagatal ti entero abagik. Kasanuak pa'y itan ang makatrabaho no kastoy. Agsaki itak matan. Kunak no allergy lang. Ang amdi na mat ikan kano dagiti agas sa atong tumarak. Kasla kumarkaro pa'y kit din. Imado dagiti agtubtubo akas labutlig iti gurong ko. Ay, anya ang ingatan dagito eh. Diyos ko. Tarabayan na kadi. Pagimbagam dagito'y amarikrik-nak. Di na kumabaybayan, Apo. Me and my wife decided to send you home in the Philippines. Sir, Don't worry. If you're already okay, just send us message so that we can take you back here to work again with us. Okay. okay, sir. We will give you money. You will use it for your medication in the Philippines. Thank you so much, sir. Thank you very much. No. Don't cry, Loida. Don't cry. I'm just happy, sir. Thank you for helping me. Oh, no problem, ma'am. It's because you are good. You are good to us, husband and wife. You are hardworking. Thank you again, sir. Thank you very much. Yeah, it's okay. We will wait my wife to go home and we will take you to the airport later. Ne, apay ngay akas laki mo tong kamatanan ako. Ha? Kuha, mami. May kawak lang siguro iti puyat. Di ka nga minunay agpuy-puyat, Kasano adyak agpuyat kat isumat ti oras ti panagtrabaho, mami. Anya, kayat mo asawan. Agtrab-trabaho ka itirabi, Liyang. Wan, mami. Kurang amin itid dalola abalon ko. Saan nga umda sa pare ti gastusak ni Naldown? Iso ang nag-working student ako na. Anya, kasano ko maakurang? Kat no sobra-sobra pa nga rod ti itid kong allowance mo. Amuklatan na sobra, mami. Ang jaklatan nagtagtagari. Isang kaibaga nga minilong na akurang kanot ipawpawit mo. Anya, Amok mo tamarigrigatan kang agtagtrabaho ijay. Iso jaklatan yung bagbaga. Amangan nga min ibagada pa yung agpulpulong kada kayo. unay matan. Kastagayam ti pampamay andakan ka, anak ko. Ni, sa dino nga ayan ti inlutok ama si daitay. Ado day kaya? Awan mat dito'y lamisaan. Kat no kinalubak mat itay dito'y. Awan mat lang iti ref. Ni, apay, naibos nga tayo. Alya ka diti sapsapulin niyo, mami. Ay ikwa anak ko. Tayman inlutok ama si daitay. Mga anak ko maangam awan mo tan. Ay na, di kan mas daw, mami. Ha? Apay, di yo ammo ang misteryoso da ti abalay. Anya ti kayat mo asawan, Liam. At da imot ni Lola, mami. Idulin na amin na masida. Grocery, kan dadumapay. Anya? Kunam no naibusan. Ngam saan? Tay duldulin na iti kwartuda kan lolo. Diyak ang mga dagayam kastang ugali ni nanang. Iso ngagpaimbag kayan, mami. Tagawid tayo na di balay. Narigat ti makipagnaad dito eh. At damot balay tayo, di agawid tayo ni Jai.
Nanang, agawid kami payla ang kiniliyam ijay balay mi. Tapno at damot agyan ijay. Ijay kami payla ang kabayatan ti panagpaagas ko. Ay katadakan ka day taaloy da. Awan ba magiparparet? Agawid kayo tadama nga agpay subalayaw. Wananang, kat amangan numabalin asublata kon ti istor. Iti kasta, adamot pangalaan mi nga agina iti kanan mi. Wano saan, bingayan tayo laang ang tikita na. Tapno masubot ko mat tinagpuunak. Awan tinagbanugam ditoy. Agyaman ka paikit di atapalpalamutan kayo nga agina. Ita, adapay laang turad mo nga agsinger. Nanang, Nalawag mo't siguro tinangag mo, Loida. Awan nagbanugam dita nga istor. Siyak tinang padakkel iti dayta. Siyak tinang itrabahaw. Siyak tinangas asikasaw. Isu nga awan nga rod karbengam amang bingay iti kita na. Naawatam. Ale, pumanaw kayon dito'y abalay. Pumanaw kayon! Panaw! Alaan nyo amin akagawaan nyo. Kat saan kayo nagpakpakita, pay! saan kumamot akas na, presi ading ko? Makisarsarita akmat kada kayo itinasayaat Lumapay ngay akas to'y matandara aramidan nyo. Ay na! Awanan ti adupay asa umanang Loida. Basta pumanaw kayon! Nagalas ti ugali manay kamkamang. Pinagnaed kan pinalamot da kayo dito'y balay. Ngam si kapay ti adaganas na ngagsingir. Awan utang mo anay baganakam. Anya, tasyak paikit din ti awan utang na anaimbag anakam. Kat talaga, mat. Iso, pumanaw kayon. Pumanaw kayon. Kat saan kayon ngagpakpakita pay. Da kayo ti awan utang na anaimbag anakam. Gapot paglibakan nyo dagiti intultulong ko kada kayo. Kabayatan ti kaadak ijay balasil taang. Neta, sumungbat ka pa'y laan. Anay ko di nakipungo, Presti! Ibotonak! Day tatirumbang kan ka. Anay ko! Anay! Ito ng tipisi. Ipatam ni Mami. May saka matliyam. Awan utang mo anay bag anakam. Iminaka. Di mo kabilan ti anak ko! Huston, Mami. Huston. Di mo palasan ni Auntie Presi. Agkalma ka kuma. Pangasim, Mami. Huston na ita panagsangsangit yung Mami. Amang ano niya pa iti mapasama ka na kayo. Liyam anak ko. Mami. Noadapay siguro day di amam. Nalabit asan akastoy ti mapaspasamak kada tayta. Mami. Diya ka mo akas jay gayam ti kaalas ti ugali dagiti na kay kamanga. Ala. Husto daytan, Mami. Sa nabala ito nakapanaw tamo ti Jayon. Pasensya kan taimbati ka kadakwada anak ko. Diya ka mo akas to unay gayaman arigrigat mo iti danad. Awan basel mo, Mami. Isudat yayan ti biddot. Ang sa nabali, nalpasan na dyan. Tinapatay, nakapanaw ta ni dyan. Kat saan ta na mapadasan ti kinaulpit da lola kan Auntie Presi. Uwan anak ko. Wala. Agrubat ka nga rodan, Mami. Di mat ita ti follow-up check-up mo. Kuyugan kan amapan iti doktor mo. Hello? Sino da ito eh? Hello, Manang Loida. Pangaasim ka di at tulungan da kami. Ha? Presi? Siyak nga rod, Manang. Naatake ni Nanang kat intaray mi dito yung ospital. Sigun ka dagiti doktor. 50-50 kanu ti tsansa na makalasat. Ha? Pangaasim ta tulungan da kami. Kuhan. Amuyo mo't amadama nga agpapaagas gapo iti sakit ko. Pasensya kayon, ngam awan maitid ko. Imot! Talagang awan utang mo na imbag anakam. Nagalas ti ugalim, Loida. Awan sirsirbi man nag-abroad. Presi. Adala ang dakas ang mapasamak ka ni Nanang. Sikat ipabasulag. Imot ka! Imot! Ay, hello? Hello?
Awan kanon ni Lola, Mami. Natayen. Wan nga rod anak ko. Kaya't ko amapan kitaan. Ang amangan agis kandalumanan ni Auntie Presi. Nakababain ka iti tao. Wan nga rod Sapay pinangtaan naksakbay anatay ni nanang. Ala, bayan yun, Mami. Di yun panunutan ba ita? May stress kayo lang. Nasukit din ti pampanunutan nyo. Agpaimbag kayo kit di. Iti kasta, agsubli ti sigod ti pigsakan pamagiyo. Wan anak ko. Katagyaman nak. Gaputa ka na yun ti kaadam iti sibay ko. Awanan yaman na, Mami. Asino paingay ko matag tinulong no saan adata adwa. Ay ayatan kan ipatpatag kayo unay-unay, Mami. Dayta kumati kanayon alaglagi pa nyo. Kasta kaulpit dagiti na ikamangak Miss F. Nagbalinda agam road ken rupat kwarta. Inimutan da kami nga agina. Isuda tinagnumar iti amin a donasyon ken kwarta idinatay ti asawak. Didak pulos in bibiyang. Isuda amin tinagdisdesisyon. Kalpasan ti sumagmamanuabulan a panagpaagas ko, kaasi ti Diyos, nagimbagak iti likudan ti sospetsak a nagamudanak. Pinmigsaak ket nagsubli iti sigod ti pammagik. Isu a nagsubliak manen ditoy Hong Kong. Ket ita, umadanin ti panagturpos ti anak ko iti kurso na a criminology. Ket no adaase ni Apo Diyos, agawidak manen dita Pilipinas inton umay a Marso. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa ken nangiyornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Loida. Ken ka pagayam, Loida. Kasakitan na pagteng iti biag ti maysa nga OFW, ti pumanaw a kompleto ti pamilya, ngem agawid dan akurang. Nasaan man, ngem masapul nga aklunan tayo ti amin. Nalabit nga ada na pinpintas a plano ti Diyos iti daydi asawam ken kada kayo nga inbati na. No may papanmet iti katugangam a babae, pakawanemon pagayam ko. Nangro nakat awan metten ditoy abiyag. Nalabit a sinubli ti Diyos ti bulod na abiyag, tapno agpullo metten kadagiti dakes nga aramid na. Pakawanam metten ti ipag mo pagayam ko. Sika ti ininauna, isu asika nga rod ti makaawat. Kablaawan ka, gaputa uray kasano arigat tinagdalanam, kinabaalam asinaranget amin dagita. Ket ita, umadanin ti panangapit mo kadagiti rigat ken sakripisyom di taballasiw taaw. Daytoy ket ti dandanin panagturpos ti kakaisuna nga anak mo. Maminsan pa'y idanon kumanen ti panangkablaaw kuken ka ken iti anak mo. Alakastan pagayam Loida, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.